mi, tèmi bá mi. Oga, good afternoon. Hello, gentlemen. We are from NDDC. We hear say you dey cough. You get this thing, so we come arrest you. So how may I help you? NDDC. NCDC. Nigeria Coronavirus Distribution Company. I don't know una before. You no need to know us. Come carry you. Why you dey like that? You dey cough for here. Me dey cough for this environment. Why you dey cough for here? You wan give people coronavirus. No, na normal cough, my friend. You dey shout. Na normal cough. Oya, waka, we dey go. Come on, get away, my friend. Jesus is Lord. Association, He dey touch me. Coronavirus Association. Shift, my friend. Association. No, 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 no. Association Center. Hey, this boy. See this man. See this shepherd man. You no dey carry am go. You no dey carry am go. Hello guys, thank you for watching the Goldies Comedy, and please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Stay blessed.